pou kouver plizier size de grande importance, me osi nou bizin realize ki nou dan enn kontex non pa de pandemi COVID-19, me de kriz saniter pandemi 2019, avek se mo, lanfaz sur lakriz ki bann Morisien, Morisienn, lapopilasion pe pase an se moman-si, e preske enn sikoz ki'nn devlope dan lepei atraver le nonb de personn infekte, le nonb de malad e le nonb sirtou de mor ki nou tou pe trouve toulezour otour de nou. Mo ti a kontan koumanse donk par dir ki nou finn ariv la, dan sa sitiasion kot bann sif ofisiel pe demontre 46 mor e bann sif inofisiel boukou plis ke sa, ki nou ariv la par lafot di gouvernman, par linkonpetans, lamanier de fer e lafot di gouvernman, ki swa o debi lane dernier, otour de mars 2020, kan refiz ferm frontier a tan, ki li swa le refi de Jagutpal e konpagni de prekomande bann vaksin, alor ki tou bann pei avize ti pe prekomann bann vaksin de kalite pou bann Morisien, louvertir parsiel an septanm, ki finn fer, dapre nou, dan bann kondision lwin det ideal. Nou rapel lapopilasion ki an out, nou ti ena trwa ka de mortalite an mwayenn par semenn, ki azordi nou ariv a 46 ka ofisiel, hein, inofisiel boukou plis. Set semenn-si, 46 ka. Nou'nn bouz de trwa a 46. Pou kel rezon? E se sa ki gouvernman dwa lapopilasion enn explikasion. Nou pei enn pei tromatize se zour-si. Zame nou'nn pas par bann moman koumsa, dimoun per, dimoun tromatize. E sa semenn la, la, se dernie zour, nou'nn atenn le summum de linkonpetans, alor ki bann dimoun pe mor, pe mor, pe mor. Nou'nn atenn le summum de linkonpetans. Bann zigzag ki nou'nn trouve, bann kontradiksion, pe ferm lekol, a moman kot pe dir pa kapav, fode pa ferm lekol dan parlman. Se vremem le summum de linkonpetans. Me li danzere. Bien, bien danzere pou lepei, pou lapopilasion an zeneral. E koumsi sa ti pa ase, sa gouvernman la, inn provok enn kriz dan ledikasion segonder prive osi. Me seki pe pli tromatiz dimoun, se COVID, bann sif, bann realite di COVID. Le dokter Jagutpal e madam Dookan, de katastrof. E kan met toulede ansam, kouma seki nou trouve la, li efreyan, sa nivo dinkonpetans, de kafouyaz. Me selman, Premie Minis, li osi, li'nn ale vini lor televizion, li rantre depi letranze, li dir, "Oh, ah, me ena tou sa bann ka la, parski ena tro, tro boukou konze piblik. Tro boukou konze piblik, enn deryer lot." Se enn popilasion perdi kot nou ete la. Kanta Obeegadoo, vomie pa koz li. Si le ridicule tuait, be, li'nn fini ale, li. Be la, nou get sa desizion ki'nn pran pou fermtir lekol mardi. Adviser dan biro Premie Minis, alor ki dan parlman pe reponn kestion, pe rasire, pe dir tou korek, tou sou kontrol, pena sitiasion kaotik. Ki pe arive? Adviser pe an kominikasion avek Lond, 7 er, dernie ler, pran desizion, donn direktiv, dir laminis ki bizin ferm lekol, bizin lor televizion pou al anons sa desizion la. Kot, kisannla inn pran sa desizion la? Pandan se tan, the leader of the house e acting prime minister, Obeegadoo, li pa okouran. Attaché de presse du ministre pa okouran. Be li explike ki manier MSM fonksione, ki manier sa gouvernman la inn fonksione. Kisannla ki pran desizion? E bann desizion ki tous 250 000 zelev primer, segonder, tersier, tou bann profeser, du jour au lendemain, deza ti ena enn sikoz dan pei, boukou zanfan pa ti al lekol sa zour la, so landime, donk, anonse ki 250 zanfan pa pou al lekol. E le protokol ki'nn met an plas pou donn bann kour online, mo'nn dir ki se enn ane skoler rate. Se enn lane skoler ki finn tromatiz zanfan, personel ansegnan, non-ansegnan e sirtou le paran. E la, nou'nn ariv enn sitiasion kot nou pa kone lexame ki pou fer an zanvie, ena lexame ki mintenir SC, HSC apartir di mwa davril, e le online teaching. E mwa, mo pou dir enn kiksoz lor la. Le online teaching, sa gouvernman la napa krwar dan online teaching. Enn. Deziem kiksoz, sa gouvernman la panse ki online teaching, se ki donn enn zanfan enn smartphone, ouswa enn tablet, ouswa enn computer, apel sa online teaching. Nou pena enn dedicated unit dan minister pou get sa problem de online teaching la. Kan nou pa ti ena online teaching kouma bizin, setadir o nivo preparasion curriculum, preparasion de zouti, prepar bann profeser, ena le mwayin pou ki sak zanfan kapav swiv lekour, an zanvie 2020, nou pa ti ena li, e 18 mwa pli tar, azordi, nou ankor pena li. Kouma nou'nn ariv ziske la, e kifer sa kantite dimoun la pe mor, e kifer gouvernman, li pa'nn kapav pran responsabilite ki li ti ena pou li pran? Mo pou redir seki mo'nn dir depi plizier mwa. Se latransparans. Enn gouvernman bizin koz laverite avek so lepep. Enn gouvernman bizin kapav donn bann vre sif a lapopilasion. Enn gouvernman bizin amenn latransparans pou ki lapopilasion ena konfians dan seki pe arive. Si lasitiasion ti pe dezenere e ti ena bann posibilite ki bann dimoun ti pou al trouv zot dan sa kalite petrin ki ete zordi la, gouvernman ti ena enn devwar pou li dir dimoun seki lasitiasion ete. E dimoun la, li ti pou bizin pran so responsabilite, li ti pou bizin pran prekosion, li ti pou gete so bann zes baryer, bizin boukou pli adere avek sa bann protokol ki'nn met an plas la. Me nou trouv lekontrer. Le problem avek se gouvernman, e se sa ki'nn amenn nou dan sa sitiasion la, se ki zot problem, se sirtou zer zot kominikasion, an fonksion rod montre zot pe rod fer enn bon travay. Seki nou apel enn spin doctoring. Se sa ki zot fer toultan, le spin doctoring.